RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um hram seh. September ni 18, 2025 ih kan siar dingmi Baibal pawl tla cu Timote kuatkhatnak a tumpi 4 a fate 12 ihsin 16, Saam hlabu a tumpi 111, a fate 7 ihsin 10, kan Gospel cu Luka a tumpi 7, a fate 36 ihsin 50 tiang a si. Farasi mi pakhat in Jesuh cu zanriah ei tlang dingah a sawm. Jesuh cu a va feh ih rawl ei dingah cun a to. Cuih khua ah nunsual ih a nungmi nunau pakhat a rak um. Cunu in Jesuh cu Farasi pa inn ah rawl a ei ding ti a theih tikah, alabaster timi lung in tuahmi thawl pakhat in zihmui a rak keng ih Jesuh dunglam a kehram ah ding tahratin a ṭap ih Jesuh ih ke cu a mitthli in a thlak ruangah a ciar. Cule Jesuh ih ke cu a sam in a hnulhul ih a hnam hnuah zihmui a toih. Cumi cu Farasi mi pa in a hmuh tikah a thinlung tein, "Hi pa hi profet taktak a si ahcun a tham rerotu nunau nu hi zo a si ti a thei ding ih ziangvek nuncan sual in a nung ti khal a thei ding," tiah a ti, tiah a ruat. Jesuh in Simon hnenah cun, "Simon, thu ka lo sim duhmi a um," tiah a ti. Simon in, "Sayapa, i sim aw he," tiah a ti. Jesuh in, "Tangka coihtu pa hnen ihsin tangka a cawitu mi pahnih an um. Pakhat pa in tangka 500 a cawi ih a dang pakhat in 50 a cawi. An pahnih in an sam thei veve lo. Curuangah an pahnih in a olh. Cute pahnih lakah zo deuh in so tangka cawitu cu an duhdawt deuh ding?" tiah a ti. "Tangka coihtu cu an duhdawt deuh ding," tiah a ti. Simon in, "Tangka tam deuh a olhmi pa in a duhdawt deuh ding tiah ka ruat," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "A dik a si," a ti. Cule nunau nu ih lam ih a her hnuah Simon hnenah cun, "Hi nunau nu hi na hmu maw? Na inn sungah ka rung lut. Nang in ka ke kholhnak ah tidai i pe lo. Asinain hi nu in ka ke cu a mitthli in a kholh ih a sam in a hnawthul a si. Nang cun hnamnak in i ra hmuak lo. Asinain hi nu cun ka ra thlen vetein cat loin ka ke a hnam a si. Nang cun ka lu ih culh dingah olif hriak i pe lo. Asinain anih cun ka ke hi zihmui in a toih a si. Ka lo sim, a mi duhdawtnak tumpi a langtermi hin a sualnak tampi cu ngaithiam a si zo ti kha a langter a si. Sikhalsehla a sualnak malte lawng ngaithiam a simi cun duhdawtnak malte lawng a langter ve a si," tiah a ti. Cule Jesuh in nunau nu hnenah, "Na sualnak pawl cu ngaithiam a si zo," tiah a ti. Rawl einak cabuai ih a totu midang pawl cun an thinlung tein, "Sualnak hman a thlahsak theitu hi pa hi zo so a si?" tiah an ti. Asinain Jesuh in cunu nunau nu cu, "Na zumnak in a lo runsuak zo, hnangam tein va tlung aw," tiah a ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sung ihsin ruahkhawm tlang ka duhmi cu sualnak kan hua timi thulu a si. Minung hi sualnak tuah kan duh maw? Sualnak hi kan tuah ṭheu ko nain sualnak tuah ruangah lungawi hnangam in kan um maw? Kan um lo. Zohman sualnak tuah ruangih lungawi kan um lo. A cuih sualnak kan tuahmi hin kan thinlung ah ṭihnak, thlaphangnak a um ringring. Tahṭhimnak ah mi paisa na fir ih zo nih hman an lo thei lo, asinain paisa ka firmi hi in thei leh pang pei maw? Kan thin a phang. Sim duhmi cu ṭihphannak, thlaphannak kan duh lo. Sualnak ih rah a si. Curuangah sualnak hi kan duh lomi cu a si. Kan Gospel siarmi khalah nunau sual a ti ih hi nunau sual hi midang ih hnonmi, ziang siar lomi a si ding zum um. Hmansehla Bawipa Jesuh hnenah a feh ih sual ngaidamnak a ngah a si. Farasi pawl in nunau nu hi ziang an siar lo ding zum a um. Sual tuahtu a si. U le nau pawl, zo cio nih sualnak cu kan duh lo. Asinain kan tuah cio thotho, kan thinlung, kan ruahnak, kan hmurka in kan tuah thotho. Curuangah sualnak timi cu kan hua ding. Asinain sualnak a tuahtu milai cu kan duhdawt a ṭul a si. Bawipa Jesuh nih sualnak a duh maw? Duh hlah. Hmansehla milai cu in duhdawt a si. Curuangah ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding in tinak a si. Jesuh hnen ihsin siar lo colh hahdamnak a um lo. U le nau, mi ih hnonmi, misual ti an timi pawl hi nangmah hnenah ra in an lo kom duh. rualpi ah an lo tuah duh sehla na duh pei maw? Misual pakhat kha ziang siar lo ih na um cun sualnak tuah sinsin ding ih thazaang pektu ah na cang thei. Misual pawl, sualnak tuah ringring pawl cu kiang le kap ih hnonnak, relsiatnak an tong ringring ruangah an thinlung sungah, "Aw, kei cu mi santlai lo ka si zo, zo nih hman in duh nawn lo," an ti ih mah le mah siatsuah awknak tiang hman a cang ṭheu a si. Curuangah kannih zumtu pawl ziangmi ṭuanvo kan nei? Sualnak a tuahtu pawl ṭha tein kan va kom ding, Pathian thu lamah kan hruai ding, na thil tuahmi a ṭha lo, bansan thlang aw kan ti a ṭul. Kannih sualnak a tuahtu pawl va kom ding cu sim hlah, kan relsia bet, biak paih loin kan um bet. Pathian duhzawng a si pei maw? Bawipa Jesuh nih cun, "Nan ral duhdawt uh, a lo huatu pawl parah ṭhatnak tuah uh, a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh," a ti a si. Kannih milai pawl cu in duhdawttu pawl lawng kan duhdawt, in huatu pawl kan hua ve. Ca Thianghlim sungah khavek cu misual pawl nih tla an ti theimi a si, a ti. Misual pawl khal a duhdawttu a duhdawt thei ve tinak a si. Curuangah misual pawl kan duhdawt thei a si ahcun in duhdawt ve ding a si. Kan ral a simi in huatu pawl hrangah thla kan camsak, duhdawtnak kan langter thei hrih lo a si ahcun na zumnak a mal tuk lai tinak a si. Cule nangmah le nangmah mi fel zet ih na ruat aw sung cu midang hnonmi misual pa, misual nu thawn na dinhmun a bang aw a si. Ziang ruangah hiti ka sim ti le mithianghlim pawl nuncan ziaza ih kan hmu thei ruangah a si. Pathian ih a hrilmi pawl, hlanlai zumtu pawl kan zoh tikah, kannih cu misual kan si, mi santlai lo kan si ti ih Pathian hmaiah tangdor zet ih a nungtu pawl an si. Kannih cu zarhpi voikhat khawm hman hi kan hngalpi lai a si lo maw? A hlu kan pek thei ruangah thlacamnak kan teimak deuh caan ah kanmah le mah kan porh awk ṭheu lai hrih. U le nau pawl, mah le mah porh awk khaisang awk a ṭul lo. Khaisang tlak le porh tlak na si le midang nih an lo porh mei ding, an lo khaisang mei ding. Sim duhmi cu kanmah le mah sual neimi kan si ti ih thei aw in, hmailam caan ah sualnak kan duh lomi hrial theinak thazaang kan lak a ṭul. Nunau sualnu Bawipa Jesuh hnenah pan in a um tikah sual ngaithiamnak a ngah. Cuvekin kannih khal kan duh lomi sualnak tlansan in Jesuh hnen a pan theitu si kan zuam cio pei. A ngaitu nan zatein Bawipa in lo thluasuah ringring hram seh. Amen.